Mga salitang magkasalungat. Magkasalungat ang mga salitang kabaligtaran ang kahulugan. Maliit, malaki. Masaya, malungkot. Mabilis, mabagal. Tahimik, madaldal. Maganda, pangit. Mataas, mababa. Mabango, mabaho. Matapang, duwag. Maliwanag, madilim. Malambot, matigas. Mahal, mura. Mabuti, masama. Mahinhin, malikot. Mayaman, dukha. Mataba, payat. Marami, kaunti. Makapal, manipis. Malapot, malabnaw. Malinis, marumi. Makinis, magaspang. Mayabang, mapagkumbaba. Mainit, malamig. Madalang, madalas. Maswerte, malas. Masipag, tamad. Sobra, kulang. Malakas, mahina. Tuwid, baluktot. Malalim, mababaw. Mahaba, maiksi. Tama, mali. Matalim, mapurol. Simple, magarbo o komplikado. Basa, tuyo. Bago, luma. Mapagbigay, maramot. Sariwa, bilasa. Malabo, malinaw. Malapit, malayo. Masikip, maluwag. Bata, matanda. Masigla, matamlay. Maamo, mabangis. Una, huli. Maayos, magulo. Malusog, sakitin. Dalaga, binata. Mabigat, magaan. Matalino, mangmang. Mabait, masungit.